saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang anggang saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, siklaud ta. Tune atyu king kasantusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ing Ibpa, king iya ampo ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sanang lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ne ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami. Pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang kelelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnovena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud mung Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabetan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang lang karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Jigger Allen, Michael Pescador, Jane Lagman, Harold and Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Boy and Eming Daag, Christina Lumanog, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Honorable Dennis Pineda, Honorable Lilia Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Ducut, Hermisa Maninang, Victorio Ducut, Rodenel, Carlota and Zephanie Blair Manlutak, Avelina Salonga, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Jerome Malik, Jasmine Serrano, Jamie, Juanito and Melissa, Maytoni, Randy, CJ Febrero, Marisa and Marvin, Michael and Miguel, Maricar and Kim, Yuan and Marshall, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Crisalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Roger and Corazon Huco, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir family, Sikat Almario family, Jane Lagman, Harold and Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Yeyet Serrano, Ladies of Charity. Para king birthday da Richelo Natania Keck, Wilhelmina Pangan Garay, Kerry Ann Maranan, Liza Arceo. Safe travel ding Ocampos Band 46. Para king makapasubaling kayadwanan di Joshua Parungao, Jojo Velasco, Eliza and James Santiago, John Dominic Bungay, Roel Bungay, Annette Laquindanum, June Lim, Zarina Julian Lin, Jovi Tulio, Ching and Divine Clemente, Paul Christopher Pineda, Patrick J. Serrano, Jolan Pineda, Nisha Ocampo, Antoinette Tuazon, Aurora Cinco, Alan Pineda, Sally Santos, Nova Niel and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, John Alfred, April Aliana Kayanan, Patrick Miguel, John Mark, TJ Castro, Randolph Latorre, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Mary and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis and Caril Lasco, Ralph, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Jasper Andre and Jerry Kent Lampasa, Barbara Ligardo, Erickson Eliser and Edmond Ramos, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dali and BJ Manlutak, Chi and Jay Carreon, Ruth Ann and Leo Chris, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Eileen Gonzalez, Florentino and Mel Suba, Leo and Chris Sicharing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Kristan and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Conrado Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Rain Jasper, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Franzelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Johnson Paul, John and Patrick Pasion, Joshua Ignacio, James Benedict Layug, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Kenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, JP Isaac, Band 46 Ocampo Betis, Abner Eugene Gosum, June Lim, Serena Julien Lim, Jovi Tulio, AC and Jonah Soriano, Paul Gilbert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shaltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Marilu Maninang, Arturo Lalic Sr., Cora Garcia, Rustico Angeles, Omar Sanchez, Crystal Jade Rodriguez, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Adoracion Nulud, James Gatus Jr., Maria Teresa Pineda, Marieta Hernandez, Karen Bautista, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Maria Lourdes Flores, Marsing Lagman, Terry Davis, Rosario Gilas, Josie Hinco, Edward Manlutak, Bonatina Sanchez, Maria Gracita Santiago, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josefina Calma, Luis Bisda, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Maria Amara David, Angelita Dabu, Jovita Garcia, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Rafaela Celestia Flores, Ferdinand Demetrio, Estela, Jimmy Huco, Corazon Vitug, Rosita Zoilo, Rosemary Lapitan, Dylan Waldo Manugid, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua di Elisa, Anthony, Sofia, Wigberto, Bernadette, Nika, Raquel, Curvy, Gregorio, Felicidad, Eduardo, Delfin, Erlinda, Carlos, Beatriz, Maria, Ruperto, Shirley, Jacqueline, Antonio III, Alberto, Celentina, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Eulagio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Wendy, Ferdinand, Demetrio, Estela, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Pedro, Dominga, Esperanza, Lolita, Salvador, Tecla, Ramon, Francisco, Carlito, Angel, Estelita, Serafin, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felixberto, Ronaldo, Engracia, Lucina, Agapito, Elena, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior at Junior, Juan, Domingo, Tarcisio, Carlos, Erlinda, Irenea, Custodio, Elsie, Carmelita, Rafi, Rogelio, Lourdes, Bernadette, Lucila, Marcelito, Melania, Francisco, Trinidad, Paz, Lorenza, Socorro, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Alexander, Angelo, Arnold, Felix, Salvador, Maria, Aurora, Fernando, Josefa, Alfredo, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Jose, Poleng, Susana, Ricardo, Jose, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior at Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Pablo, Josefina, Armando, Dunca, Ligaya Carreon, Jose Martin, Priscilla Aguilar, Santos Vitug, Orlando Macapinlac, Rosalina, Marisa David, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang e makaganaka karela. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu. Aldo kayang yayausan ding tupa king kawan. Aldo sasamban taya, aldo maligaya, dalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Dalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, at atyu ta pu ngeni kareng mitatagan pang aldo king kalendaryu na ning Santa Iglesia, ing Miyerkules ning 33 Domingo ning karaniwan a panaun, atlung aldo bayu ing kapagmasusyan king Kristong Ari ning meto sikluban. King katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tamu at panamdaman nung makananu na katamung luluguran, liguran ning Dios. Nung makananu na katamung panupaya kareng dakal tamung kamalian at kakulangan. At ganakan tala retang dakal a beses a pinili tamung painggulut king lugud a iti. E tamu meging mapanupaya kareng kapara tamung tau, e tamu sinuyu at sinaup karela, lalung-lalu na ring magkakasakit, akakatagmu tamu king dalan. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran. Ginung Jesus, ikang Dios ning napun, ning ngeni at ning daratang a panaun, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang kekaming pagsadyan agpang king pamangamit mi karing kekang kalam, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ikang linalang at minie bie agpang king kekang kaburian, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling susulung kekami. Angwa na ke sanang ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanayan ampon lugud. Papanatilian mu keng mabie kang Kristo Jesus. Papanatilian mu keng magbante king panalangin at tapat king keyang turu angga king pangabulalag ning ligaya mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo nga Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Kaybat na niti, aku, i Juan, aliwang bage ing atilip ku. Ikit ke king banua ing metung a makabuklat a pasbul. At pasibayu keng dimdam ing siwalang kalupa ning trumpeta, ngana, "Manik ka keni, at ipakit ko keka ring bage mangapalyari king daratang a panaun." Kanita murin liban na ku ning Espiritu. At ikit ke king banua ing metung a trono, at ing makalukluk karin. Maslag ya lupa a kawangis ning batung haspe at rubi. Ating metung a pinanaring kule esmeralda king paligid ning tronu. Makapadurut la king tronu ring 24 pang tronu a luklukan ding 24 a makatua. Makaimalan lang maputi at makakoronang gintu. Lulwal king tronu ing kildap, ing alingongo at ing duldul. Ating pitung milalablab a sulu arapan ning tronu. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios. Arapan ning tronu atin balamu dayat malat a bubug a kasing lino ning kristal. Karing balang suluk ning tronu, makapadurut la ring apat a mabie lelangan a ating mata king arap at king gulut. Lulupa yang leon ing mumunang mabie lelangan, kalupa yang baka ing kadua, kalupa yang tau ing katlu, at ing kapat, kalupa yang susulapo agila. Tianam la pakpak ding apat a mabie lelangan, mitmu yang mata kilub at lual ing balang metung karela. Aldo't bengi ala lang tuknang daralit, ngara: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios napun, ngeni, at king daratang a panaun. At kabang daralit lang kapurian, parangal at kapasalamatan king makalukluk king trono, ing mabie kapilan pa man, ding 24 a makatua naman, magsakab la king arapan ning trono, at sasamban de itang makalukluk karin, ing mabie kapilan pa man. Daraun da la ring korona ra arapan ning trono, at sasabian da: Kekaming Ginu at Dios, karapat-dapat kang tanggap kapurian, dangal at upaya. Uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mu la at dininan bie, agpang king kekang kaburian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Ulitan taya pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye ing Dios king keyang templu. Purian yu ing sikanan na karin banua. Purian ye uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye uling sakdal ya degulan. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plauta. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye kambe ring pompiang. Purian ye kambe ring makalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ya ing Ginu. Aleluya. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Tanggapan ye iting mensahi, e anti ring amanu ning tau, nune anti king katutuan ing amanu ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na, at selita ne ing metung a talimhaga karing taung makiramdam keya. Depat na iti uling malapit ne Jerusalem, at isipan da ring tau king ing kayarian ning Dios malapit nang lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa, ba yang magawang ari, at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring apulu nang ipus, at dinina nong tungga-tunggalan a salaping gintu, at sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren angga king pamagbalik ku." Tuturan ne mang kesaman ding memalen na, inya kalako na, mitubud lang pekakatawan da ban sabian da, "E mi ya buring maging ari ing taung iti." Gewa ria mu ring ari ing taung ita, kaybat minuli ya at pepayaus na la ring ipus a dinina nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan ning balang metung. Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, "Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan ya 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus, anti ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da ka karing 10 siudad." Linapit ya ing kadua at ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na keya, "Manibala ka karing limang siudad." Linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu, binalut ke king panyu at selikut. Tatakut ku kekayu uling masakit kayung pakiutusan. Kakuanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam." Pekibat ning keyang panginuan, "Marawak kang ipus, king sinabi mung yan, karin da ka atulan. Balu mung yan, balu mu na palang masakit kung pakiutusan, at kakuanan ku ing e kaku, at pupupulan ku ing e ku tenam, bakit e me bildug king bangku ing salapi ku? King pamagbalik ku, mika-interes ya mu man sana." At sinabi na karing atsu karin, "Kuanan ye keya ing salaping gintu, at ibie ye king atin nang 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sasabian ku kekayu," nganang mekibat, "ing ninumang atin na, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang itang ditak atsu keya, mayakwa pa. Ngeni, tungkul naman karetang kasalang kung e makiburi king maging ari ku karela, idala yu la keni at paten yu la king arapan ku." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasensya na ko pu, e ko pa murin pu mekapagpagupit. Mamasyal ku pu kasing mamasyal. Pagupit na ku pu sana nandin, kwentu ku mu pu kekayu. Pagupit na ku pu sana nandin, oneng anya pu yatang pauli ku ibat Tarlac, mekipag-anniversary king kaluguran a pari. Metusuk ya pung tornilyu ing kanakung gulung. Mibalandra ku king dalan. Kapna mu ating maganaka, sinaup pu kanakung pepagawa king kanakung gulung. Bukas pu. Pero e ku mangaku, pagupit na ku. Ditak na mu pung aldo. Pupusan ta ne pu ing kekatamung kalendaryu. Kalendaryu ning Santa Iglesia. Malapit ne pu ing solemnidad nang Kristo, ing Ari ning meto sikluban. Kalupa na pu ning tenam ta king lub tamu inyang milabasan Domingo. Bisa tamu tali, datang na ing pamagari na ning Dios. Datang na ing pamagari na ning Dios. King dimdam tamu pung ebanghelyu ngeni, ing pangaku nang Kristo, antimo ing pangaku na niting marangal a tau, sasabian na, metung yang marangal a tau king talimhaga, marangal yang tau king ebanghelyu, datang ya at magbalik ya anting ari. Buri nang palino Kristo kekatamu, I would like to make it a point in the beginning of this homily that this is very clear to us. Marangal yang tau, pero magbalik ya, magbalik yang metung a ari, ngana. Ing buri namung ipuntung Jesus kekatamu, simple mu. Ing pamagari na ning Dios, ala yu king karangalan. Nune atsu ya king kababan. I Jesus papunta ya king Jerusalem. Metung yang marangal a tau para karing dakal anyang panaun a ita. Dapot pinilit na pa muring munta Jerusalem nung nukarin de paten at panasakitan. At karin lunto ing kayang pamagari. Inya e de pibuburian. Yan ing buri nang Ipuntung Jesus. At kailangan malino kekatamu ini. Anya karin daratang pung aldo, atin ta pung ipalino, atin tamung bayung gamitan a imahe nang Kristong Ari. Aliwa ing makalukluk a imahe nang Kristong Ari. Karin daratang a aldo, kekatamu pung pisabian at gawang malino ini king balang metung. Kutang, maniwala tamu bang mibalik ya ing Dios? Tita Judy, pekaarap mu pa mu, e da na ka sana kutnan. Maniwala kang magari ya pa ing Dios, datang yang pasibayu ing Dios? O pota naman, mibie-bie tamung antimo ikatamu ring ari, ikatamu ring reyna. O kagalang mibie-bie tamung anting ala tamung Dios. Alang Dios katawan, ngara. Anya pung misan, atin ku pung metung a kakaluguran. Mindam yang food warmer. Magtau ya pu, neng medyu e ya pu angat kabilyan. Anya pu magpiesta la king baryu da, mindam yang food warmer. Isalikut ta nya mu pu king lagyung Jessica. Ining migparam. Ini pung mindam, isalikut ta nya mu king lagyung Lenny, ining mindam. Sabi nang Lenny kang Jessica, ining kakaluguran ku ngareni, "Param mu na kung food warmer," ngana. "Ala ku kasing gamitan pagtau king bale. Manong naman nung i-tray ku mu o ipinggan ku mu ketang lamesa. Atin kung datang a bisita," ngana. Peparam neng Jessica, uling maganaka ne man ining Jessica, nyang peparam ne pa, peparala ya pang ulam ining i Jessica kang Lenny. Pepadala ya pang ulam, "O, ini, idagdag mu karing kekang ulam," ngana. Dapot anyang kayari na ning handaan, agamit nong masalese rening masanting a food warmer. Masanting la pero apansinan na nining anak nang Lenny, medyu luma no rening food warmer. Medyu luma na la. Kaybat anyang isubli, ume na nong isubling Lenny rening food warmer a gamitan nang pagtau, atin la pang kubiertus. Pero retang kubiertus, e la pare-pareho, kubit-kubit la retang tinidor, pero peparam no pa mu rin Jessica. Apansinan na nining anak nang Lenny, anyang isubli na na la rening food warmer ampo rening kubiertus kang Jessica. Binalut no pang metung-metung Lenny deting luma, dening lumang food warmer. Detang kutsara, pepatiktikan, pinulis na la metung-metung, buri na mibalik la kang Jessica ing kikinang dening food warmer ampo rening kubiertus. Sabi na nining anak, "Ma, ot pakaselan-selan mu pa?" ngana. "Kaluma da na ring peparam da ngaren keka," ngana. "Ot pakaselan-selan mu pa? E no man bayu, e no man masanting ring peparam da ngaren keka." Mekibat ya ining Lenny, ngana, "Oy, ita pin," ngana, "peparam da la mu kekatamu," ngana. "Peparam da la mu kekatamu. E importante nung masanting la o bayu la. Ing importante, peparam da la kekatamu. Nung malyari mung isubli ku lang mas masanting pa nung makananu dong peparam, gawan ku. Uling peparam da la mu kekatamu. Atin mung migmasabal kekatamu. Atin mung migmayap a lub kekatamu. Inya nung pwede ku la mung isubling mas masanting la pa kesa nyang peparam da la, gawan ku ita," nganang Lenny. Nung asubli taya mung mas masanting pa itang peparam, gawan tamu. Uling ketang pamagparam, akakit tamu ing kayapan na nitang migparam. Ing kutang, kalupa da ka ba retang ipus king kekatamung ebanghelyo a mipanibalan at peparaman nang gintung salapi nining marangal a tau? Migtiwala la at migsadya king pamagbalik na anting ari, inya apatubuan da la at aparakal da la ring gintung salapi. Keka, ginamit mu ba ing kayapan mu a penibala na keka ban mipakayap ka at ding aliwang tau? Nanung klasing bie ing isubli mu king Ginu? Bie ya bang memunga? O kalupa na kanitang metung a ipus, o mekad atin kang kakilala, detang ausan tamung Alang Dios katawan, ngatamu karela. Ari da ing balat da, gagawan da ing lub da, anting alang magari karela. Gagawan da ing lub da, anting ala nang kinabukasan. Gagawan da ing lub da, alang kapagsadyan king nanuman. Kabalik na ning ari, yan naman ing disna na. Alang migbayu keka. Alang melagu keka. Sinayang mu ba ing oras a binye na ning Dios keka? Uling e mu isipang magbalik ya? Bie yang e memunga? Nanung bie ing ipakit mu king Ginu potang magbalik ya? Nanu ing ibalik mu king makibanding peparam potang datang ya? O kagalang, makarine kang marap king Dios potang datang ya. Kutang, nanung gagawan tamu karing penibala at peparam na ning Ginu? Nanung gagawan mu king bie mu? Ing bie pu, mayap yang lawan anting metung a pagsubuk. Iting bie a peparam na ning Dios kekatamu, kalupa na ning metung a gintung salaping peparam na ning marangal a tau karing keyang ipus. Mayap yang lawan anting pagsubuk. At atlung bage, atlu pung bage ing kekang malyaring gawan king bie mu anting metung a pagsubuk. Muna, salikut me, pero maluma ya. Kadua, palwal me at waldasan me ing bie mu. O katlu, palwal at gamitan me ban apalagu me. Gamitan me ban aparakal me. Gamitan me ban apanyaup me. O ining pagsubuk king bieng peparam na ning Dios. Kekang tandanan, ing bie, metung yang pagsubuk, pane yang pagsubuk. Inya e ka tatakut, pane susubuk. Patse sinubuk ka at menyambut ka, pwede kang manimuna. Patse naman sinubuk ka at mesambut ka king bie, pwede kang manantabe. Patse sinubuk ka king bie at menyambut ka, o de masaya ka. Patse naman sinubuk ka king bie at mesambut ka, o de mebiasa ka. King katataulian, king kamatutuanan, nanu mang dalanan mu king bie, istung menalig ka, migtiwala ka, memintu ka king Dios a peparam king bie mu, ala kang kasambut. Matudtud kang manyaman, uling balu mung gewa mu ing mayap. Matudtud kang manyaman, alang pigaganakan, uling balu mung gewa mu ing istu. Matudtud kang manyaman, alang pigaganakan, makasadya king nanuman, pati na kamatayan, uling balu mung memintu at mamintu ka king Dios. Yan ing tune kayablasan. Ita mung balu mung gagawan mu ing mayap at mamintu ka king Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni at iyampang tamu king kekatamung Ginung Ari ing kekatamung panalangin. O Ibpa, balu mu ing kailangan mi. Dapot nasa mu ing ikami mismu ing miyubug kareti karing mapakumbabang kayadwanan. Manalangin kami ngeni keka mitmung kapakumbaban, ituru mu kami ban gamitan mi ing bie mung peparam kekami, agpang king kaburian mu. Ngaming manalangin keka, Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sabla tamung mamuntukan, akit da sana ing panamdaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan, mitapat karing bage tutu para kekata ngan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan dang kapasalamatan dang tanggapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilan man e ra paburen ing puang ning likas lahi a manyagsag karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan a king arapan ning Dios pante-pante ta ngan, at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing sarili tamung kapagnasan, at iyabe tala king kekatamung panalangin, lalung-lalu na i Father Chris Lozano, a migmasusi king keyang ka-25 anibersaryu anting pari, at king aldo ning kebaitan para king regalu ning bie nang Remedios Quizon. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. O Ibpa, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu ring kekaming kayaduanan. E mi parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan. Dapot abibitasan ming anting malugud a Ibpa, tatanggapan mi la, tatanggapan mi ing kekang kaburian. Akilala mi sana parati ing katutuan at tutuparan mi ing kekang kaburian, at magkasya na kami at magtiwala keka pane. Antabayanan mu kami, Ginu, lalung-lalu na karing mangabayat a panaun, e mi panamdaman ing lugud mu. Dapot magsasalpantaya kami at magtiwala. Antabayanan mu kami at datang ing aldo, mag-ari ka karing bie mi. Karin pupusan mu ing sablang kasakitan, mapawi ing kamatayan, mawala ing kekaming panamdaman a karamdaman. Uling balu ming kaluguran mu kami, at mag-ari ing lugud mu karing bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Karamun tatamu, arapan ning Ginu, kambe ding lamak tamu, bang pamatulan ya. Malugud ya, malugud ya, kekatamung anak na. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. O Ginung Dios, pamatulan na ka sa malilinayan a daraun mi keka, ing mitmung kapakumbaban ampon kapanisian, wasan ing kanamung kasalanan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ilapit mu kami king kaligtasan kapamilatan da reting ain a darala mi king kekang dangalan. Tanggapan mi ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, at panuanan me antimo nung makananu ming pepanuanan ing ain nang Abel. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. E kukupas ing lugud mu, king kapamilatan ning mayap a balita a penaral ning Anak mu, pibuklud-buklud mu la ring tau ibat karing miyayaliwang lahi king metung mung kapulungan. Pasulungan mi ing kapulungan mu king kapamilatan ning upaya ning Espiritu mu, ban pisan metungan na la ring sablang anak mu king metung mung aptas. Babie yang patutu king alang anggang lugud mu, pasiknangan ing kapanayan mi, tanda nya na mu namang tune ning alang anggang tipan a pengaku ampon tiparan mu king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, ing banua ampon yatu, daralit ding masayang kapurian mu kabang ikami, kambe ning mabilug a banal a kapulungan, papasyag na ing ligaya mu. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Pupurian da ka, O banal a Ibpa. Parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo, atsu busal mi. Pauli ning kamatayan na, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing Banal a Kasulatan at pipirasuan ne ing tinape. Antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon maganakang Ibpa, itubud mi ing Banal a Espiritu mu ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulu, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, mebie kami, ika, O Kristo, ing bayung bie mi, datang ka, Talapangabus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Inya ngeni, O Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus, ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pagamuamu mi keka, ibayu me king sala ning mayap a balita ing banal a kapulungan mu keti king Arkidiosesis ning San Fernando, lalung-lalu na keti parokya nang Santiago Apostol. Pasiknangan mu ing buklud ning pamisanmetung ding talasalpantaya ampon pari, ban kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, at ing mabilug a kapulungan ding obispo, sunlag yang masala antimong waga ning pamisanmetung ampon dalan ning kapayapan, busal ning yatung gagabakan ning pamisasagsagan ampon susugatan ning pamikasama. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nu kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol lalung-lalu na i Santiago, ding martir at ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. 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 Mitmung kapanayan king panyatang na ning kayarian na ning Dios, maus tamu kang Kristo Jesus a kekatamung kapatad, king keyang panalangin a tiru kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipa Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, bie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo ing larawan ning kekatamung paintungulan, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu, at iyatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Keng pung daratang a Sabadu, kalupa na pu ning sinabi tamu anyang ilabasang Domingo, keng pung daratang a Sabadu at Domingo, kareng misa pu, makabuklat ya pu ing pisamban, ban tanggap karing kekayung ampang. Gawan tamung lamak ning Ari, para karing kekatamung pekapakakalulu, karing pakakalulu king kekatamung parokya. The poorest of the poor in our parish. Pera o pamangan, nanu man. Pero siyempre, sana pu ibat karetang kekatamung choicest blessings, ngana pin ning amanu, the choicest blessings a malyari tamung iyampang para karing pakakalulu, pekapakakalulu, karing pakakalulu tamung kapatad. Mapupus ne ing kalendaryu. Mapupus ne ing bie tamu. Didinan na katamung panaun at pamikatagun ning Ginu, ban isadya ing sarili tamu. Finished or not finished, we will pass our papers. Nanung dasnan na ning Ari king bie nang peparam kekatamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sana ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekong pusu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ari king pamanyuyu yu. Salamat king Dios.